Es krim, es krim, siapa yang mau beli es krim? Siapa mau beli? Po, po, ada tukang es krim tuh, Po. Ayo mau, Po, beliin dong, Po, beliin. Hah? Es krim? Ntar dulu ye, Nya kan belum pulang. Kita tungguin Nya aja pulang ye. Nggak mau, nggak mau. Ani mau sekarang, ayo mau sekarang. Tuh lihat aja tuh pada beli sekarang, ntar keburu pergi, Po. Ntar aja ya Neng belinya. Lah, tuh bocah udah kagak ada aja, udah nyamperin tukang es krim, dasar nih. Ayo, ayo Neng, pilih es yang mana? Ada es yang pada poni, ada es yang BTS. Ayo Neng, pilih yang mana? Yang mana pada mau beli yang mana? Abang, aku mau yang es krim kuda poni, Bang. Yeay, makasih, Bang. Kalau aku mau yang es krim coklat strawberry, Be. Mana, Be? Makasih, Be. Kalau aku mau yang es krim di mangkok aja, Be. Di mangkok. Kalau Neng yang cantik ini maunya es krim yang mana ya, Neng? Aku mau yang BTS, Bang. Aku mau es krim BTS. BTS, BTS. Emang ada duitnya lu beli es krim? Ada. Mampu duitnya mana, Po? Emang beli es krim. Mae, adek lu kenapa tuh nangis, Mae? Ini Cing, ya minta beliin es krim, tapi nyanya belum pulang, Cing. Ya ilih, kirain gue kenapa ya? Udah, mau es krim yang mana? Biar Cing yang bayarin deh. Yang mana? Buruan pilih. Mau es krim yang BTS, Bang. Es krim BTS, Bang. Tuh udah dibeliin tuh sama Cing Ipe, bilang terima kasih tuh sama Cing Ipe, bilang terima kasih. Iya, makasih ya Cing Ipe udah beliin ayah es krim. Iya, sama-sama ya. Udah sana lu pulang deh.